kaya yan, kaya. Kaya. Malalaki muna. Yan na, malalaki natin. Hindi, malalaki natin. Mag-giant. Malalaki namin. Hindi naman yung anak mo. Kaya-kaya ka naman. Ay, pinaupo yata. Pinaupo tuloy. Dito. Nalito agad. Saan ba ang kanila ito, di ba? Dito. Ah, ito sila. Doon. Get the ball. Yun. Muntik na. Go. Go, Enzo! Go, Enzo! Ano ang pangalan niya, Enzo? Enzo. Magaling din yun. Magaling din yung bunso mong yun. Barban! Ay! Uy! Black ball. Black ball. Lapit! Ay, nako. Kulang na naman yung players natin. At least tatlo sila ngayon, dati dalawa lang. May dalawa. May dalawa dyan na mag-uulit. Go, Husni! Sa Barban! Shoot! Go, get the ball! Kukunin niya ulit yan. Si Husni yan eh. Kukunin ulit si Husni yan. Pasa, Husni! Yan na! Shoot! Yes! Get the ball, Aldon! Get the ball! Get the ball! Aldon, get the ball, Aldon! Aldon! Go! Enzo, get! Opia! Okay, go, Enzo! Ay, Enzo, get the ball! Get the ball, Arfan! Go! Maliliit lang yan, pero mga small ba, terrible yan. Go! Aldon! Baba, Aldon! Go, Aldon! Kaya! Go! Go! Arfin! Go, Arfin! Hindi papayag si Husni dyan. Go! Hindi yan papayag si Husni. Ay! Enzo, Ako, get si the ball! Enzo, get the ball! Go, get the ball! Get the ball, Aldon! Go! Get the ball! Yan! Para bang naririnig tayo ng mga anak natin, no? Hindi, actually, hindi tayo naririnig. Ay, may bola, Diyos ko.
Enzo! Ay, wala. Bakit? Dalawa yun! Ang off shooting yun eh. Dalawa. Ayun. Nalito lang si Rep. Ang off shooting yun, Enzo, free throw. Nag-shoot siya nung na-foul siya. Free throw. Enzo! Enzo, ikaw yun! Enzo! Hindi ba? Hindi ba si Enzo yun? Oo, si Tan dapat nga yun. Oh, tama tayo. Tama! Aywa! Lalito na yung ano. Mga nanay dito, mga attentive. Sabi niya kulang sila ng player. Oo! Go, Enzo. Go, Enzo! Nice. Oh! One more! One more! Aldon out. Aldon, get the ball. Get the ball! Get the ball! Go. Yes! Go, Aldon! Go, Aldon! Shoot, Alfan. Arfan! Go, Arfan! Get the eye. Nice, Arfan! It's okay. Nice try, Arfan. It's fine. Oh, yan na. Nakapo. Isa ka apat. Oh, at least nakakuha sila. Nakaipon. At least nakaipon sila, nakaipon. Hindi naman yung ating mga bunso. Skill wise, laban tayo sa skill. Josh, Go lang! Tangka din. Box out! Bring this. Go, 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 go. Go, go, Rain. Delikado yung tubig. Go na. Wala! Josh, get the ball. Yeah. Go, Sian. Yo, Sian! Go, Sian! Oh, screening nyo si Sian! Yun, foul. Wala pa, hindi pa marunong mag-screen yung maliliit natin eh. Go, Sian. Obia, Go. Shoot. Go. Okay. Josh, get the ball! Wala! Kuha yun. Ilan taon na ba yung RD? 10. 10 yan si RD. Shoot, shoot. Ay! Wala! Mabilis yan, mabilis. Mabilis sa takbo yan si RD.
dapat, ganun lang talaga eh. Oo. Parang si Mandapat lang ang ano Oo. Galing. Isa pa lang nakaka-4. 2 minutes. Nakakuha pa ng foul. Rebound! Rebound! Josh, baba! Takbo! Ay! Oo. Ako, grabe. Ay, foul, foul, foul. Foul! Third team foul na yan. Ay, nakaka-score. Let's get the ball! Oo, yan. Go! Go, say! Ay! Ako, naka-foul. Dalawang foul na si Saint. Dito na tatapos. Si Saint. Pagtalan eh. Ayan. Josh! Outside. 21 seconds. Oh! Josh! Running yung 2 seconds. Go block! Wala pang screen eh. Hindi pa marunong mag-screen. Hindi pa marunong mag-screen yung mga bata eh. Josh, get the ball! Wala, wala, wala! Wala! Ay!
Hindi pa mahabol, oh. Maubos na yung time nila. 2 minutes. Wala na. Wala na. Hindi na line ball, eh. Sin, nag-amin mo, Sin! Sin, kunin mo! Kailangan ko pa kasi sigawan si Sin, eh. Let's go get the ball! Yan na! Baba! Baba! Wala. Ay, nako. Go get the ball. Sen, kunin mo, Sen! Ang bilis, Sen! Bilis! Sen! Ano daw? Ano? Baba, Aldon. Sayang. 1 minute pa sila. Sen, kuhanin mo na bola! Sen, kunin mo, Sen! Kunin mo! Kunin nyo! Ayun, oh! Sen, mag-steal ka, anak! Steal! Steal, anak! Steal! Oh, steal! Ayun na! Go, go, go. Baba. Go! Go down. Ah! Nasa ba yan? Ah, go, go. Pass. Sa'yo yan, Sen! Go. Shoot. Ay! Isa pa. One. Ay! Bilis! Basta! Ay. Sayang. Ayan na, 5 minutes na. Nakaabot na maliliit natin. Hindi nakaabot yung maliliit natin. Parang sa maliit na kakascore ah. Oo nga eh. Oo. Yung makakascore na yung mga malalaki kasi ito kaya palalaroin nila. Ayan. Yan. Oo. Tama tayo sakay. Okay lang yan. Ah! Yan na! Ayan oh. Ay, wait! Sobra! Wait! Bakit? Ano daw? Sobra. Yan na sila oh. Go Black! Walang foul. Josh, screen! Anak, kunin mo! Ball, Josh! Si ano dyan eh. Galing si... Josh, ilalim! Arvin. Abante! Ay! Travel, sayang. Sen, mag-steal ka, Sen! Mag-steal! Anak, steal! Josh, defense! Steal, anak! On!
ng ano natin. Josh, get the ball, Josh! Josh! Go, go, go! Bilis! Bilis! Shooter yan eh. Josh, rebound! Screen! Screen! Screen, Zane! Go, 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 go! Ay! Tangkad yun eh. Ang layo na ng lamang.
Anak, lagi mong kunin ang ball, Sen. Ay, dito na kayo, Black, ha? Black, Black, Black. Sen, Black ball, dito, ha? Dito kayo. Sen, lagi mong kunin ang bola. Shoot! Ay! Hindi pa na shoot. Go, go, go! Shoot! Pa rin. Bilisan! Bilisan! Sen! Go, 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 go! Bilis! Shoot! Ay! Na-foul. Bumami naman kayo. Bumami naman kayo. Bawi yan. Ay! Lapit! Sen! Lapit! Sen! Lapit na sa rin! Ba't hindi siya pwede lumapit? Wala, ewan ko, wala. Hindi lagi ko wala. Kaya nga po, sir. Shoot! Ah! Isa pa! Tayo pa! Ano ba? Nakan-shooting. Go, Sen! Go! Go! Sen! Kuha na! Sen! Get the ball! Sen! Get the ball! Go! Get the ball, Sen! Get the ball! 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 Ay, nako, nakarating na sa ano. Go! Esa, go! Go, Sen! Go! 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 Ayan, pasa! Shoot! Ay! Isa pa! Shoot! Yes! Oh my God. 10 pa. Kuha ulit, Sen! Sen! Kuha! Go, get the ball! Get the ball! Go, Orphan! Andun! Andun! Ay! Raben! Ang layo pa! Ang layo pa! Naku, bagay! 10 pa? Sige lang. Kayang-kaya. Oo, kaya yan. 8 minutes na lang sila, oh. Black! Fine. Yes! Sen, kuha ulit, Sen! Sen, kuha ulit! Go! Yan, double to the ball. Sabay-sabahin nila. Oo, kasi yun lang yung chance nila makabawi. Sen, bilis, Sen! Alvin, get the ball! Let's go get the ball! Sa black ulit. Black, black. Sen, get the ball! Get the ball!
bola! Baba, Zane! Baba! Baba! Hold on! Hold on! Go, Steve! Zane, bilis! Go! Go, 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 Zane! Go! Go, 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 Zane! Pass! Pass! Shoot! Go, Irfan! Aldon! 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 Yes! Ako, walo pa, walo pa. Zane, kuha ulit! Kuha! Stin! Go! Stin! Go, go, go! Nice one, Aldon! Ay! Hindi, wala na. Ibabad mo na yung mga maliliit. Yung maliliit. Ibabad mo na 10 minutes mo na sila. Nice, eh. Very good. Galing, galing. Very good. Kasi na-water mo. Ano ba yun? Where's your water? You're drinking water? Naku, yan na naman ang malalaki. Wala sila. Ano sila? Kasama ba si Zane? Kasama si Zane. Akala pala si Zane. Akala niya tapos na siya. Kulang na. Kulang na. Kaya kailangan niya sumali. Go, go, Zane. Josh, screen. Anak, steal. Try to steal. Try to steal, anak. Steal. Josh, defense. Shoot! Yes! Josh, Josh! Steal! Anak, steal! Steal! Defense! Sige, kuha! Kuha! Steal! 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 Yun! Yes! Go! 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 Shoot! Woo! Isa pa! Ang laki! Zane! Ayun na! Bilis! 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 Zane! Agaw! Zane! Agaw! Ay! Si John yun! Si John kasi yun! Si John! Sayang, tumama sa taas. Sayang. Yung maliliit na lang ulit. Josh! Anak, agaw! Agaw! Zane! Agaw na! Defense!
Haaland. Yan. One more. Go, Arfan! Arfan! Sige! Pass! Pass! Ay! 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 Nako. Pinagpapawisan ako. Pinapawisan ako dito. Kaya ka eh, pahiram ng player. Ako lang, enjoy lang sila. Go, Enzo! Go, Enzo! Go, Enzo! Go, Enzo! Go, Arfan! Mag-shoot ka, Arfan! Ah, go, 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 Arfan! Arfan! Pass! Shoot! Uy, sayang, isa pa! I have to stop because my head is on fire. Yes, yes. Get the ball! Sit down ka na doon. Sit down ka na. Sit down, drink water. May head is on fire na daw. Walang pahinga eh. Oo, namula ng asya kanina. Buti nga nakahinga. Kulang sila eh. Ay lang. Down! Down! Ay! Get the Go, ball! Husni! Down! Down! Husni, pasa! Enzo, get the ball, Enzo! Shoot! Yes! Get the ball! Get the ball! Get the ball, Husni! Get the ball, Husni! Get the ball! Get the ball! Ay! Galing makagaw ni Husni. Galing ni Husni makagaw. Aldan, sa likod! Get the ball! Go, Aldan! Go, Aldan! Ay! Isa pa! Get the ball! Go, Enzo! Go, Aldan! Hindi na score. Nakapag, layo pa. Nagano naman. Bawas naman. Ayan! Shoot, Enzo! Tama sa paan. Agaw na, agaw! Agaw! Enzo, get the ball! Get the ball! Enzo, get the ball! Arfan! Ala, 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 ala! Tinatawagan ko sila nila. Aray ko, naubos ang boses natin dito. Go, go! Go, Arfan! Go, Aldan! Go, Aldan! Ayun, oh. Alam na nila ang depensa kanila eh. Go, get the ball! Kaya nga, dapat yung malaki-laki dapat. Ay, ay, ay! Ayan, dapat hindi siya nag-iano. Enzo, get the ball! Wala kasi gusto maglabas ng bola. Get the ball! Get the ball! Get the ball! Go, go, go! Aldan! Shoot! Yes! Nice one, Aldan! Get the ball! Enzo, get the ball! Aldan! Ayun, si Arfan! Anim na lang, anim na lang. Get the ball! Get the ball, Black! Black, get the ball! Yan! Get the ball! Get the ball! Get the ball!
Fourth quarter na. Ang bilis. Alam ko second quarter pa lang. Wala na fourth quarter na. Hindi, kaya yan. Kaya yan. Ibabardo yung mga maliliit. Nalaro yung malalaki. Go, kuya, dalawa lang. Go, Austin! Go, Austin! Nice one! Nice one! Ano na maliit ako? Nice one, Arkin! Enzo, get the ball! Yan! Pass the ball! And down! Yay! One more, get the ball! Enzo, get the ball! And down! Yay! Listen na lang! Listen na! Nice, nice! Nice one! Ba't lang magpalit ang Hindi na play? tawakin ang white. Magpalit, magpalit, magpalit. Wala nang sap! Kaso, dali lang ako. Dali lang ako. Hindi, maganda ang depensa ng madali. Dali lang gawin. Malalaki kasi talaga sila. Oh, malalaki kasi talaga sila. Ay! Ay, problema ka! Shout out, Ate Beth! So mo! Get the ball, Enzo! Get the ball, Black! Get the ball! Get the ball, Black! Get the ball! Get the ball! Go, balik! Back, back! Ay, sayang, sayang. It's okay. No, Black! Dapat na-inspire yung mga malalaki. Go, Black! Alden, get the ball! Get the ball! Awesome! Ronaldo! Shoot and goal! Shoot and run! Go, Enzo! Go, go, balik, Alfan! Ay, sayang. Sayang, sayang. Hindi mo kaya gol, mag-shoot pa siya. Last quarter na eh. Go, get the ball! Get the ball! Go, Adam! Go, Enzo! Go, Alfred! Yes! Huwag na mag-sub! Huwag na mag-sub! Walang sub! Sigaw natin. Walang sub! Nice! Go, block! Go, block! Still, still! Still, still, still! Steal the ball! Still! Agam! Josh, defense! Agoy! Anak, defense! Save, CRB! Maurag ang laban na habong na halbong sa 10 points. Ay! Go, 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 go! Sige na, Daddy. Fourth quarter na. Basta nakadakol, plus na. Send! Screen!
Ilaban nyo yan, ilaban nyo. Pag yun ang pas ko rin. Oh, go down. Go, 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 go. Josh, get the ball. Baba, Josh, baba. Say, baba. Obya. Go block, go block. Block, still, defense. Still. Nakuha, yan na. Wala. Aldan, baba. 2 minutes. Say defense. Baba, Aldan, go down. Baba niya, baba. Ay, nako. Yan. Block, defense. Si John. Aldon. Aldan, si John. Defense. Ah, yan po. Excuse me, kuya. Stop! Ay! Ah, defense. On. Defense! Ah! Ano? Ah, go Sian! Go Sian! Yes! Ay, bola! Defense! Bola! Defense! Agad! Defense! Agad si... Run! Nice, Sian! Nice one, Sian! Defense! Block! Defense! Sen, baba! Baba! Sen! Okay, maliliit na. Maliliit! Oy! Last 42 seconds. 30-30 ang score. 42 seconds, 30-30. Go Black! Go Black! Go Black! Go Black! Go Black! Aldon.
yan. Kaya pa yan. Go, Black! Sian Magic! Go Magic! Sian! Ang ganda ng laro! 32-13. Tara, dali! Oh, ay! Go, Black! Minus 5! Down! Shoot! Ah! Wala na. Sumaban sila, oh. Tupik na ang liliit na mga yan. Ah, Sian! Foul pa. Wala na. Seconds na lang yan. Okay na yan. It's fine. It's fine. It's fine, guys. Kung nabantayan dito, no? At least lumaban sila, ha? At least lumaban sila. Wala na yan. Seconds na lang. Opia! Ay! Nice game! Nice game. Nice game. 2 points lang. Very good. Very good. Good job! Good job, Aldon. Nice game! Good job, Aldon. Good job. Good job! At least sumabot, di ba? Galing nila. Ha? Ang nakaraan, 3 lang din ang laman. Oo. Kulang pa sila, kulang. Okay na yan. Oo, okay na tayo. Galing! Very good, very good. Very good. Kinulang lang. Kinulang. Konti lang, oo. Okay na yun. Magagaling ang kalaban.